Sagafilm er stoltur stuðningsaðili Eddunar. Góðir gestir, bjóðum velkominn forseta Íslands, Ólaf Ragnar Grímsson. Gleðilega hátíð. Mig minnir að í frægri kvikmynd hafi Elizabeth Taylor sagt það ekkert eins áhrifaríkt eins og maður með hugmynd. Og heiðursverðlunin verða hér í kvöld veitt slíku manni. Frumkvöðli, fulluga, leikstjóra, framleiðanda, leikara, agamistara, þjálfara, hugsjónamanni, uppalanda, en umfram allt snillingi sem nú mótar líf og yndi miljóna víða veröld. Listamanni sem hefur sýnt okkur öllum og þjóðinni að hugmynd sem fæðist á fróni getur náð hilli á heimsvísu. Hann hefur komið á fót fullkomnasta myndveri sinnar gerðar í veröldinni, fengið hingað fragðarfólk, fagmenn sem hlotið hafa æðstu verðlaun kvikmyndaheimsins til þess að helga sig þessu íslenska verkefni. Og jafnvel skáka þannig sjálfur í Hollywood í faglegri hæfni og tæknilegri getu. Hann skó persónur, ógleymanlegar okkur öllum og fjölda fólk sem allan heim, skemmtilegar, heillandi, sem nú eiga sér aðdáendur víða veröld. Og ekkert íslenskt myndefni hefur náð slíkri útbreiðslu. Áhorfendurnir eru í hverri viku taldir í tugum milljóna og sjálfsagt senn í hundruðum milljóna. Já, hann er svo sannarlega engum líkur. Hann hefur gefið okkur ævintýri en líka nýja trú á það hvað hægt að gera með sköpunarkraftin einan að veganesti. Og auðvitað það þannig að hann hefur kosið að vera sjálfur, álfurinn í þessu ævintýri. Það mér einstök ánægja og sérstök gleði að tilkynna hér í kvöld að heiðursverðlaun íslensku kvikmynda- og sjónvarpsakademíunnar hlýtur engin annar en frumkvöðullinn og snillingurinn Magnús Scheving. Lítum nú á nokkur myndbrot úr sögu Latabæjar. Árið 1995 gaf Magnús út metsölubókina Áfram Latibær. Á skömmum tíma náði Latibær miklum vinsældum meðal íslensks æskufólks. Þeim vinsældum fylgdi Magnús eftir með útgáfu fleiri bóka, uppsetningu leikrita í Þjóðleikhúsinu og Loftkastalanum sem hlutu met aðsók og ýmsum uppákomum og skemmtunum allt land. Hugmyndin Latabæ þróaðist ört og vatt smá saman upp á sig. Árið 2003 vakti Latibær svo þjóðarathygli þegar undirritaður var tímamótasamningur við bandarísku sjónvarstöðuna Nickelodeon gerð 40 sjónvarstátta. Nú Latibær sýndur í 104 löndum víða veröld og njóta þeir mikilla vinsælda, meðal annars í Bretlandi og Suður Ameríku. Þættirnir Latabær eru framleitir í rúmlega 5000 fermetra myndveri sem staðsettir í Garðabæ. Myndverið eitt af fullkomnasta í heiminum en það þykir einstakt þar sem öll vinna við þættina fer fram þar. Við gerð þáttanna starfar 150 manna alþjóðlegur hópur. Þættirnir Latabæ og höfundur þeirra hafa hlotið fjölmargar viðurkenningar bæði hérlendis og erlendis og þess skemmst að minnast að Juliana Rose Moriello, sem leikur Sollu Styrðu í þáttunum, var fyrr á þessu ári tilnefnd til Emmy-verluna fyrir leik sinn í þáttunum. Nýlega voru þættirnir tilnefndir til bresku BAFTA-verlunana sem besta alþjóðlega barnaefni.
Takk innan fyrir þetta, takk. Herra fósetti og akademi og náttúrulega allir fagmennir sem sita hérna inni. Kona mín ætti nú að vera vel hlið mér hérna. En hún svo glæsilega að ég myndi líta illa út. Ragnheiður hérna. Nú vill hægt ekki koma upp á svið. En Ragnheiður, þú átt þessa styttu. Og síðan alltaf ég ræða eiginlega og tala þá alla sem eru eiginlega svona maðurinn á baku tjöldin, eins og spaugstofan myndi segja. Það svo mikið af fólki sem að ég hef kynst sem eiginlega baku tjöldin sem engin nefnir. Það til dæmis fólk sem að sauma búninga á nóttinni. Það eru þeir sem eru svona leikmyndahönnuðir sem eru eða aðstoðamenn sem eru undir snjónum þegar maður eru að hoppa í rigginu og þeir liggja þar og grípa hluti þegar maður hendir ykkur frá sér. Það eru smiðir sem vinna dag og nótt við að allt líti vel út. Það eru fólk á skrifstofum og það eru þeir sem redda leikskólum þegar maður flytur inn 40 útlendinga og svo koll á kolli. Það er svo mikið af fólki sem að er á bakvið svona verkefni að það var þetta að telja það upp í á mörgum klukkutímum. En ef ég ætti að nefna einhvern, þá myndi ég nefna mann sem heitir Tómas Þorvaldsson, lögfræðingur. Þið þekkið hann flest. Ég kom til Tómasar þegar ég hafði bara litla hugmynd og miklar vonir og Tómas hlustaði á mig og mikilvægast fyrir mig var að halda í hugverkið mitt. Og hann hjálpaði mér til þess að halda hugverkið mínu sem ég myndi ekki missa það. Og hann gerði það fyrir ekki neitt. Og ég var bara með von og að eyða tíma einhver strákling. Hann hafði nóg að gera. Það er athyglisvert. Og það sýnir hvað Tómas, þakka þér innilega fyrir. Og þetta verið gott ár hjá okkur. Við fengið Emmy tilnefningu, BAFTA velun sem verða tilnefningu sem verða afhent núna eftir viku og við erum mjög spennt hvað gerist þar og einnig fengum við Emil velunin í Þýskalandi og erum mjög stolt af því. En það sem ég heyrði hérna áðan að Íslendingar ætla að búið til fleira sjónvarpsefni og meira sjónvarpsefni fyrir Íslendinga. Ég held að við getum gert mikið betur en það vegna þess að ef við fáum peningana, þakka innilega fyrir alla peningana sem við erum að fá núna, kæru stjórnmálamenn, og takk fyrir að vera svona öflugir eða öflug. Og það sem er með nægu fjármagni, þá eru Íslendingar á heimsmælikvarða. Vegna þess að þeir starfsmenn sem hafa komið hingað erlendir, þeir hafa aldrei séð aðra eins starfsmenn og Íslendinga. Við erum illa skipulagðir en gríðala afkastasamir. Og ég trúi því að ef Íslendingar fá að gera sína eigin kvikmyndir á sinn máta og við höfum nægilegt fé til þess, þá verðum við á heimsmælikvarða. Og nú er tækifærið, féð er að koma, sækið munið eftir hugmynd er allt sem þarf, smá vilja og hundruði klukkustunda og einnig starffólk í kringum ykkur sem er tilbúið að fórna sér fyrir hugmyndina. Og það fekk ég allt. Ég þakka innilega fyrir það. Takk.